Kardom, pini News Fast Karbi Anglong birta thanji abang neli Sami Songjali Ninglengpi, aphrangsi birta thepi pen arju-ik tha. Risim ke-ot asong lapen Home Minister Amit Shah angbong jongsi Article 244A pen kaprek alamdon chetok rong pulote niphai 26 arni pen ke kachesong amei ade thurpo pusi pherangke amei along pangdak pontanglo. Petrol, diesel kachotun kachotang a-gas lapen hormu ador kapaso aputhak West Karbi Anglong District Congress Committee pen armu chejeng pen kachesong. Vomulangso adunghet Langsomepi Rongpi Port Art atum dolong kave pen ajok kacheleng kesung nang. Risim ke-ot asong lapen Home Minister Amit Shah angbong penap hemprek aputhak lamdon chetokpo pusi ning chepathe, kali pulote kejutlo pu ning kachepabi. KSA asai hem along tongsekot JACAS, CCU, KSA, KFA, KSYC lapen kaprek kaprek hamphang asong atum pen pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei along penapden arong along Union Home Minister Amit Shah Karbi Anglong nangkahumri ahut Articles 244A pachunponvek nangji aphan rat angno jaipon nangji lapen patumi Guwahati rongsopi Kalakshetra Auditorium Hall along Home Minister lapen Assam Police atum patirpiponsi PDCK, KLNLF, KPLT, UPLA, risim ke-ot asong atum risim kangtang Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal arideng pipajirponsi puthot rat angno vanglo. Laso along lamdon kachetok ahut kaprek ajat le pupe sitame Karbi Anglong ajak dingklui pen kachesongbom Articles 244A hemprek abang pachun nangji puta pherangke amei along choningripon. Sonsi penapden arong along Unity, Peace and Development Rally along padoponji along Union Home Minister Amit Shah nangchetongdunji. Laso along jongsi rat angno hemprek alam jaiponpe pute niphai 26 arni ke suluk sodak kachesong dengponji. Laso along kedo-an hamphang asong, kedo-an rat chari asong, kedo-an ning isi kedo pen cherap cheto nangji puta KSA meiphu Thangsing Timung pherangke amei along jaipon. Lasi anuttin Karbi tame kachesik nangji apot non labangso Amit Shah kevang arni niphai 25 arni jongsi ilitum ajak dingklui pen akemang Article 244A alamthe ningjeponpe, ningje tame kepachun aphan bor-iponpe pulote, Arunachal asong pudet kali, hamphang asong do-an lapen rat chari asong do-an tame labangso kachesong amei ade abang kangthur hoi puji puji kadokave aphan neli labangso press meet chunipon. Athe rat chari asong atum non Article 244A amen pen ale pinan cho-enlo. Lasi halabangso Article 244A amen pen ale ta cho-en thek pulote sorkar penap kevangji arni Amit Shah kevang ahut lamthe isi labangso alam ningje tekang ke pulote hamphang asong lapen rat chari asong do-an tame ilitum ipengvet pen labangso akemang puthot amei ade kangthurponji aphan cherap chetodunvek nangpo pusi, niphai 26 pen ilitum chesik ding nangpo pusi neli Karbi Lo Charli Asong amei pho he ningjeponthulo. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. BJP asorkar atum charilo pu pen arnivang petrol, diesel kachotun kachotang a-gas lapen hormu hortar arnivang ador kapaso aputhak pini Kheroni along Kopili Block Mondol Congress Committee asai hem pen armu chejengpon pen Kheroni petrol pump an armu chejeng pen kachesongpon. Bangso along BJP go back, Narendra Modi hai hai pu hangpon. Bangso along alohi sarpo WKADCC ameiphu Sarthe Kramsa, lamjai sarpo ex EM Rensing Bey, ex EM Sing Teron, WKADCC Yuvo Congress ameiphu Augustine Enghi lapen WKADCC lamjai sarpo Chatra Sing Teron atum chetongdun. Bangso along alohi sarpo atum aphan karjupon alamthe arju-ik sinang. Petrol দাম আৰু মূল্যৰ দাম বৃদ্ধিৰ ফলত বস্তুৰ বাহিনীৰ দামৰ মূল্য বৃদ্ধি হৈ গ'ল, যাৰ কাৰণে সাধাৰণ জনসাধাৰণ কাৰণে অতিষ্ঠ হৈ গ'ল। এতিয়া কিনাবিলাক এতিয়া যিটো কিনিব পৰাৰ এটা ক্ষমতাৰ যিটো জনসাধাৰণ দুখীয়াসকলে বহুত হাৰাশাস্তি হৈ আছে, যাৰ ফলত নেকি এতিয়া জেনেৰেলি এতিয়া ইণ্টাৰনেশ্যনেল মাৰ্কেটৰ তেল দামটো বহুত কম, সেই হিচাপত 30 ৰুপিজ হ'ব লাগিছিল, কিন্তু ইয়াৰ জেগাত য'ত নেকি 100 টকাৰ ওচৰা ওচৰি গৈ পাইছে। কিন্তু আগত আমাৰ UPA চৰকাৰ, কংগ্ৰেছৰ সময়তো য'ত নেকি 100 টকাৰ ওপৰত হ'ব লাগিছিল, তেতিয়া দাম কম আছিলে, য'ত নেকি 70 টকা তেল দাম আছিলে। গতিকে এই বিজেপিসকলৰ দুৰ্নীতিৰ ফলত ইমান ধৰণৰ জনসাধাৰণৰ হাৰাশাস্তি দি আছে। গতিকে সাধাৰণস্বৰূপে এতিয়া দেখা যায় যে গোটেই অসমত, গোটেই ভাৰত, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতো এতিয়া আপোনালোকে দেখক, সাধাৰণস্বৰূপে এতিয়া 2000 নোটবিলাক দেখা নোপোৱা গ'ল। তাৰমানে দুৰ্নীতি আছে নে নাই, চব লুকুৱাই দিলে বিজেপি লিডাৰসকলে। এতিয়া বিজেপি চৰকাৰৰ দিনত। সেইটো কাৰণে আমি প্ৰতি আমি লিডাৰবিলাকে মিঠাতেলৰ মালা পিন্ধিবলগীয়া হৈছে, আলুৰ মালা পিন্ধিবলগীয়া হৈছে, পিঁয়াজৰ মালা পিন্ধিবলগীয়া হৈছে। মানুহে সোণৰ মালা পিন্ধে, কিন্তু আমি এতিয়া বিজেপি চৰকাৰৰ এই আমোলত আমি এতিয়া এই তেলৰ মালা পিন্ধিব হৈছে আৰু সেই আলুৰ মালা আৰু এই পিঁয়াজৰ মালা পিন্ধিবলৈ তেওঁলোকে আমাক বাধ্য কৰিছে। জনসাধাৰণৰ ওপৰত টেক্স লৈ পেলাই তেওঁলোকে চলি আছে। সেইটোৰ কাৰণে আমি কংগ্ৰেছ দল হৈ এই প্ৰতিবাদ কিয় ৰাখিছোঁ? আজি আমাৰ জেনেৰেল সাধাৰণ মানুহে যি ভুক্তভোগী কৰি আছে, প্ৰতিটো বস্তুত তেওঁলোকে টেক্স লগাই দিছে। সেইটো কাৰণে আমি কংগ্ৰেছ চৰকাৰ, কংগ্ৰেছৰ দল হৈ যিহেতু আমি প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ আৰু এই বিজেপি চৰকাৰক আমি সকীয়নি দিছোঁ যে তেওঁলোকে যোনটো প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে ৰাইজক যে পৰিৱৰ্তন আনিম, সেই Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Vomulangso adung Langsomepi Rongpi ahavar arat dolong kave ajoine kesung kachetong. Jasemet bangso ahavar arong, Bapu Teron arong, Biren Tisso arong, Hemari Singnar arong, lapen Sarthe Lekthe arong parongphli pen don 100 sose arat ajon arlo laso adolong roirai loksi school a-osomar adap arni kangsam kacheleng nang, lasi Langsomepi arat atum aphanta MLA Dr. Numal Momin lapen Team Karbi Anglong keja CEM Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey alanglitum Langsomepi arat aphan nang-inghon ponra dolong selampi asonte mesenji pusi Rongphli arong asar atum lapen don 100 sose arat atum choningri padopon. Nilip pen pherangke Robinson Terang, News Fast Karbi Anglong. Non malomso aphan birta ingtong sinang. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Diphu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors are as of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as infertility clinic, ultrasound, hematology, microbiology, biochemistry, ECG, clinical pathology, pharmacy and much more. Master health checkup of general health blood, RE, ABO, RH, diabetes checkup, thyroid profile, lipid profile, kidney function test, liver function test, RE urine test also done here. Book your free home collection at 9707367150. Thank you. Birta kangton pen nangchirui thulo. Penap risim ke-ot asong lapen Central Sorkar mate Union Home Minister Amit Shah angbong lamdon chetok ponpo pu Karbi Anglong arlo kedo ongdung hamphang asong atum Karbi Anglong pen Dima Hasao arat akar-i Articles 244A aputhaksi jasemet lamdon along chetok ponpo pusi ning chepathe pon lapen ning cheparong pon rinti. Seta ahokpet kopi alamdon si kachetokji ne lake penap Nurak Pathu Aklam along Home Minister Amit Shah pen pangdak ponpo. Lasi bangso aputhak Articles 244A aning kedok atum angbong chonghong un-e atum anta dolo. Jongsi hemprek alam mate Articles 244A parlo ponpe pulote kedamtang MOU, MOS lapen special package pen ke Karbi Anglong arat lapen penang an risim ke-ot asong atum aphan sorkar atum kachongthui mate paludetpo pusi non malom social media along kakhinde alam chepaklangdun rinti. Alanglitum KLNLF, KPLT, UPLA, PDCK, atum atumi Guwahati rongsopi along methang arisim kangtang sorkar angno hodai-etlo. Lasi hadak kachingki ateng pulotangte Articles 244A aputhak ardi kipi ave mate kaprek alamdonsi kachetokji angring pinpurme bangso ameipi along bang lakh pho armu kachetongji alam do. Bharat চৰকাৰে আমাৰ সঁহাৰি, ভালকে সঁহাৰি জনাব, এনেকা ভাবিছো। কিয় আপুনি ডিচিশ্যনটো ল'লে আচলতে? ডিচিশ্যনটো লৈছো, ৰাইজৰ স্বাৰ্থৰ কাৰণে লৈছো। ৰাইজৰ স্বাৰ্থৰ কাৰণে লোৱা হৈছে এইটো ডিচিশ্যন। কেনেকুৱা এইটো ডিচিশ্যন? ডিচিশ্যন নাই, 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 তেনেকুৱা একো সুবিধা নাই। মই, হ'ব, হ'ব। ইমান দিন পাহাৰে জংঘলে থাকি এতিয়া সাধাৰণ কেনেকে এই গোটেই বস্তু মোকাবিলা কৰিব? অ, হয়, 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 এইটো, এতিয়া মই এইটো এতিয়া এইটো ফেচ কৰিবই লাগিব না। ইয়াতে যথেষ্ট অসুবিধা হ'ব, যিহেতু মই আগতে এনেকা কি আছিলে, অন্য এটা পৰিৱেশত আছিলো, এতিয়া নতুন পৰিৱেশত আহিছে, মই এইটো ফেচ কৰিব লাগিব। না, ইতিমধ্যে আপোনালোকৰ যিটো চুক্তি হৈছে, হয়। চুক্তিটোক লৈ আপোনালোকৰ কিবা নাই, নাই। সিদ্ধান্ত আহিছে নেকি? নাই, নাই, চুক্তি লৈ পেলাই এইটো এতিয়ালৈকে একো আলোচনা হোৱা নাই। এইটো হোম মিনিষ্টাৰ আহিব, হোম মিনিষ্টাৰৰ লগত আলোচনা হ'ব, ডেট 25ত হ'ব। ডিমাণ্ড কি কি? ডিমাণ্ডটো এতিয়ালৈকে এইটো তাতে আগতে চিজফায়াৰ এগ্ৰিমেণ্ট হ'ব, তাৰপিছতে ডিমাণ্ডৰ কথাটো আহিব। এতিয়ালৈকে ডিমাণ্ডৰ কথা অহা নাই। Okay. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Pini abirta la-ansi pajut-iklo, dome thakme, kardom.